ngathi ithini lento ka-sister wakho ngoba awukebe ngonjwa ubusuku bonke ezandoda yakhe ekhala lusizi futhi la bendiphayisa nomfazi ndithi kuwe xa ndimbuza le nto yale myeni wakho umhlukumezayo phayana uthi hayi imitshato kwathi like andiunderstand. uyamndanda ke futhi uyambetha uyamhlukumeza akho nto angayenziyo uba uyaqaphela zonke izinto mani uthethela kwa isitya kwa icebe bendike ndayofika phaya imbi mani sisona mani ayikho into obunoyizama ukuyenza. Hayi andiyazi namanje amthini sister wam because akava kulo ngesasha. Hayi mani ntombi into ehlukunyezwa laa ndoda ngalaa hlobo iwenze iyambetha uqela ubuloko nebhulu ayo ubokoboko mntakabayo ingathi uzelwe lincila eyi because beke wazanye umanda wethu ngumeza but akho nto ayincedi mani loo nto leyo inokufuna ugesi abuye ngebhokisi. laa ntombi khake nenzeni into mani irongo mani laa nto akekho rayithi laa protection order nje akho nto ayifunayo umyeni wakhe yamthanda.